tē vai ra hōʻē ʻīrava ture, tē parau ra ē mai te peu tē ʻite ra ʻōna te tahi mau ʻohipa tano ʻore i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e tiʻa iāna e tuʻu i mua i te tiripuna teitei. ʻAita ʻōna i ʻāueue aʻe, e nō te reira mātou i ani ai iāna i teie mahana, ʻa rave tā ʻoe ʻohipa, nō te mea, terā tā ʻoe hopoiʻa. ʻIa mataara te tiʻa o te hau farāni tāna tuhaʻa i niʻa i te mau ʻohipa tano ʻore i niʻa i te māʻitiraʻa i te tuatāpaparaʻa o te ture i Tarahoʻi, rata tei faʻataehia e te pupu o te tāpura huiraʻatira here a Pōrīnetia, tei roto ā rāua i te faʻaineineraʻa i te tahi ā hororaʻa. ʻUa haere mā te manihini o tā tātou e fāriʻi roa mai i teie nei pō, Nicole Sanquer, mero i te ʻāpoʻoraʻa rahi, peretiteni atoʻa teie nō te pupu ʻĀhere ia Pōrīnetia. I roto atoʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō te ʻehehē nei, te tuhaʻa o te faufaʻa tumu i te peretiteniraʻa, i raro aʻe i te taupeʻe, te rururaʻa a te mau vānaʻa o te reo Tahiti, 100 tiʻahapa rahiraʻa o rātou, i niʻa i te matuturaʻa o te retaka e ʻoʻomo i roto i te pīʻapa o te reo Tahiti. Fenua Raʻiātea atoʻa tā tātou e haʻafaufaʻa atoʻa mai i teie nei pō, te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa i te mau tuatāpaparaʻa i fānaʻohia e te mau piahi fare haʻapiʻiraʻa nō Uturoa, i niʻa iho ā rā i te parau nō te ʻātōmī. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 19 nō teie ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa, haere tātou i te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua, i reira, 100 tiʻahapa rahiraʻa rātou mau vānaʻa, vānaʻa hoʻi ia ʻitehia i roto i te parau o te reo Tahiti e vai ra i tō tātou nei fenua, ʻaita atu e tumu parau ʻē i tuatāpapahia e rātou i teie pāpoʻipoʻi nei, ʻoʻomoraʻa i te retaka i roto i tā tātou pīʻapa o te reo Tahiti, e roto pū ia rātou, tō tātou nā pāpaʻi veʻa o tei tonohia atu, Anihia Mata, nā reira atoʻa, Sam Teinaʻore. Te reira paha te mea rū, haere atu ai tātou i te kāʻa, ʻaita parau ra i hea mea paraparau. Tē vai ra te faʻarūraʻa, mau ʻohipa rū ai te tahi pae. E ʻere i te ʻohipa rū, e ʻere i te mea tano, ʻaore rā. Mea tiʻa e fāfā te manaʻo o te feiā e faʻaʻohipa pinepine te retaka. Te tahi ïa teie o te mau manaʻo i faʻaroʻohia teie poʻipoʻi nei. Te mea pāpū ra, ʻa tau matahiti teie nei te faʻaʻohiparaʻa te retaka i roto i te mau mahana atoʻa. Te mau hīmene ʻia pāpaʻi na, ʻua ʻite vau te mau pāpaʻi, e toe nehenehe parau e, mea, ʻeiaha e tū te kā, nehenehe hoʻi, e haere hoʻi te kā, tē vai ra hōʻē hīmene tā mātou, hīmene nei FIFO, ʻaita mātou tuʻuhia na mātou te kā, nō te mea, nā niʻa te reta parau, te toparaʻa hīmene, ʻia tiʻa hoʻi e tuʻu te kā. Te uiraʻa faufaʻa teie mahana, fāriʻi i te reta i roto i te pīʻapa, ʻaore rā ʻaita. I te reo o te tahi mau ʻaivānaʻa, e tiʻa atoʻa e haʻafaufaʻa-ʻore-hia te tahi mau reo o te ao māʻohi. E tāʻu paʻi haʻapeʻapeʻaraʻa, ʻia riro te reo Tahiti e te pūʻohu i te mau reo tumu. Mai te reo farāni e pūʻohu ra i te reo Tahiti, te auraʻa ʻaita tātou e faʻaʻohipa faʻahou ra te reo Tahiti, e pūʻohu atoʻa ra te reo Tahiti i te mau reo tumu. Nā roto ia te tahi rāveʻa. ʻEiaha tātou e moʻe ē, te puta faʻatoro e rāveʻa nō te pāpaʻi, nō te taiʻo, e nō te pāparau. Hau atu i te parau o te retaka, ʻua faʻahiti-atoʻa-hia teie poʻipoʻi te faufaʻa o te reo Tahiti i niʻa i te fenua māʻohi. ʻIa haʻapiʻihia tā tātou mau tamariʻi, nā mua roa. Nā vai e tātou e faufaʻa ia tō tātou reo, mai te mea tō tātou reo, ʻua tuʻu-noa-hia e reo tāpiri noa. Terā mai hoʻi, mā vaiiho roa tātou i te faufaʻa tumu, haere mai tātou i te pae o te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, hou hoʻi tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie nei pō, Teirata ʻĀmui mai roto mai te tāpura huiraʻatira i te pupu ʻĀhere a Pōrīnetia, faʻataehia e rāua i te tiʻa o te hau farāni te auraʻa, tōmitera teitei e ʻohipa ra i tō tātou nei fenua, nō te faʻaʻite iāna, e hiʻo i te ʻohipa e tupu ra i Tarahoʻi, e hiʻo atoʻa rā, ʻaita te mau faʻanahoraʻa e tano ra i niʻa i te mau tuatāpaparaʻa, mau ʻīrava, pāʻatoʻa rā o te ture i ravehia ra i tō te pae rahi, te reo ia o teie nā pupu, tā rāua atoʻa i horo, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia e te tiripuna teitei nō Pari, e tei roto ā i te faʻaineineraʻa i te tahi ā hororaʻa, terā mai, mau tātararaʻa huru atu. C'est un texte fait de moins, de moins, de moins et de moins. Teie hoʻi te ture i niʻa i te tūtei tei horohia nei nā pupu i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Haʻafaufaʻa-ʻore-hia e te tiripuna teitei nō Pari, e ʻo tei tuatāpapa faʻahouhia i te mahana maha i maʻiri, ʻaita rā e tauiraʻa rahi. Te pae rahi, tē vai noa i niʻa i tāna faʻaotiraʻa mātāmua. Mā te tuʻu i te hiti i te ʻīrava haʻamaitaʻiraʻa a nā pupu e piti nei. Teie te tahi o te mau tumu, nā pupu i tūʻoro ai i te tiʻa o te hau farāni. Nā roto i teie rata, ʻīrava 176 o te papa ture a Pōrīnetia, ʻia ara ʻoia, e ʻia amo atoʻa ra i tāna hōpoiʻa. ʻAita e taime tāʻotiʻahia, hōroʻahia i te tōmitera teitei, ʻaita rā mātou hinaʻaro ʻia tīaʻi noa ʻōna, tā mātou hinaʻaro, rave rahi mau ʻāvaʻe, te haʻamataraʻa teie mau ʻohipa tano ʻore, e i teie mahana, tē hinaʻaro nei mātou, mai tāʻu i parau, ʻia rave ʻōna tāna ʻohipa, ʻia tuʻu ʻōna te tahi mau aniraʻa i mua i te tiripuna teitei, mai te peu tē ʻite ra ʻōna, tē vai ra, tē tupu ra te tahi mau ʻohipa tano ʻore i roto i te māʻitiraʻa ānei i te mau ture, te pāpaʻiraʻa ānei i te mau ture, terā tāna ʻohipa. Rata tei faʻatae-atoʻa-hia i te faʻatereraʻa hau nō Te Ara Moana, te tōmitera teitei tē pāhono ē, ʻaita atu tāna ʻia tupu te ʻāparauraʻa i te mau pūai ora o te fenua. Terā hoʻi mā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Nicole, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na Mata, e tō Pōrīnetia mā te taʻi mai ia tāua teie pō, ʻia ora na. E faʻaroʻo mai ra tāua i te pae hopeʻa o teie nei tumu parau, ʻua ineine te tōmitera teitei e hiʻo roa i terā tumu parau, hau roa atu e ʻimi i te rāveʻa, ʻia hōʻē ʻoutou, e aha tō manaʻo mai roto mai nā pupu e piti? Nā mua roa Mata, e hinaʻaro vau e faʻatitiʻaifaro, ʻua taumi teie rata e te piha tōroʻa a te tōmitera teitei. Faʻataehia nā ʻoutou i terā rata, ʻua taumi mai rātou i tā rātou ʻāuri. E hinaʻaro vau e parau e manaʻo ʻoaʻoa, nō te mea ʻua pāhono te tōmitera teitei, e ʻua tuatāpapa ʻōna tā mātou aniraʻa. Nō te mea i roto i terā papa ture autonomie, tē vai te mana o te tōmitera teitei nō te hiʻopoʻa maitaʻi te mau ture, e terā tāna tuhaʻa. E ani nei mātou iāna ʻa amo teie tuhaʻa. E haʻamanaʻo mai ʻoe Mata, i roto i terā matahiti 2022, ʻua horo te tōmitera teitei te ture fenua a te tāpura huiraʻatira, a te faʻatereraʻa tahito, terā ture nō te 1000%, nō te ʻōpani te hoʻoraʻa o te mau fenua a te taʻata i rāpae mai. Te auraʻa i tā ʻoutou hiʻoraʻa i teie mahana nei, ʻua taere riʻi te tōmitera teitei i te hiʻo i terā tumu parau, tā ʻoutou e ora nei? Mea huru taere. E nehenehe parau teie mahana, mea huru taere. Terā te tumu e faʻaoti mātou ʻia pāpaʻi hōʻē rata. Terā rata tuʻuhia e ʻoutou i mua i tōna aro, terā atoʻa rata tā ʻoutou i faʻatae atu i te faʻatereraʻa hau o Te Ara Moana. E tei roto ʻoutou i te faʻaineineraʻa i te tahi ā hororaʻa. E aha tō roto i terā hororaʻa i teie haereraʻa? E ʻua fārerei mātou, ʻo Nuihau Laurey, Teave Chaumette, e ʻo vau iho ia Édouard Fritch, e ʻo Tepuaro Reiteritei, e ʻua faʻaoti mātou e horo mātou teie ʻīrava 25. Terā ʻīrava tā te faʻatereraʻa e tuʻu i mua ia mātou, e maʻiti te pae rahi. Terā, i roto i terā ʻīrava, ʻua faʻahoʻi te faʻaʻohiparaʻa o te ture i te ʻāvaʻe Titema, i te matahiti 2023. E ʻua ʻite mātou e ʻōpani terā peu nā te tiripuna teitei. ʻUa ʻite mātou e piti faʻaotiraʻa o te tiripuna teitei i te matahiti 2006, 2011, ʻua faʻafaufaʻa ʻore terā mau ture, nō te mea ʻua faʻahoʻi rātou te faʻaʻohiparaʻa o te ture i te matahiti maʻiri. Tē ʻitehia ra i teie mahana, Nicole, tē hōʻē ra ʻoutou i te tāpura huiraʻatira, tē faʻaipoipo ra ʻoutou i te tāpura huiraʻatira, te ʻāpoʻoraʻa rahi, i niʻa i te tuatāpaparaʻa mai terā ʻitehia ra, piti terā o te hororaʻa e faʻaineinehia ra, nā pupu, pae iti hoʻi te ʻāpoʻoraʻa rahi. E nehenehe e parau, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tūʻati te pae iti. Nō te horo te mau ture ʻaita paʻi e taʻiri paʻa noa, te mau ture e ʻaita hōʻē maitaʻi i roto. ʻUa tūʻati tā mātou parau e te tāpura huiraʻatira. E i roto i terā hororaʻa, ʻaita ʻo Ahiri a Pōrīnetia e horo noa, horo noa, ʻōnana. Nō te mea, ʻua tītauhia hōʻē tarima o te ono tiʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei tuʻu i mua i te tiripuna teitei. Teie nei, terā hōʻēraʻa ʻoutou e te tāpura huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Nā terā faʻaʻite mai ē, tē vai ra terā paʻepaʻe autonomie i teie mahana nei, ʻaore rā terā ʻāmuitahiraʻa o te mau pupu autonomie, ʻaore rā te ʻāpoʻoraʻa rahi nō ʻoutou hōʻē. I roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tūʻati mātou. Mai te vai ra hoʻi te pupu tāpura huiraʻatira, tē vai hoʻi ra terā pupu ʻAhere a Pōrīnetia, e ʻua vai noa mātou i niʻa iho i terā tāpura ʻohipa, ʻua vauvau mātou i roto i terā, i mua i te huiraʻatira, i roto i terā taime māʻitiraʻa. Pororaʻa poritita. Hoʻi mai tāua i niʻa i te oraraʻa, mau ʻohipa o tei tupu i te roaraʻa o teie nei hepetoma, ʻua ʻite tātou i mua i terā tute tōtiare tē ʻerehia ra e tātou, tē ʻōpua-atoʻa-hia ra e nanao i te faufaʻa i te pae o te mau fatu fenua, fatu ʻohipa, e te mau rave ʻohipa, e aha te tiʻaraʻa o ʻAhere a Pōrīnetia i mua i terā ʻōpuaraʻa? E tūʻati mātou i terā hepohepo o te mau pupu pāruru, nō te mea ʻua ʻite mātou e ʻohipa rū terā nō te mono i te faʻaʻoreraʻa o te tute tōtiare. E ʻua faʻaroʻo mātou ia Peretiteni Brotherson, tōna hinaʻaro e fārerei te mau pupu pāruru, te mau puʻe ora o te ʻimiraʻa faufaʻa, nō te tūʻati te tahi mau tauiraʻa, nō te tātaʻi te ʻāfata turutaʻa. E ʻua hitimaʻuta mātou e faʻaroʻo te mau pupu pāruru, nō te mea, ʻua tīaʻi noa rātou hōʻē fārereiraʻa, ʻaita paʻi terā mau fārereiraʻa e haʻamata atu ra. E pēneiaʻe, nehenehe e fifi te fenua, nō te mea, e ʻohipa rū terā nō te tātaʻi te ʻāfata turutaʻa. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai terā mau uiraʻa, māuruuru i te fārereiraʻa i teie pō, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru Mata. Terā, hoa here mā tauiro, tā tātou nei tumu parau, hiʻo mai atoʻa tātou i teie tītorotororaʻa mai roto mai te pū a te hau CTC i niʻa i te hāmani ʻinoraʻa ʻaore rā te taparahiraʻa i te vahine i tō tātou nei fenua, tē nā ʻō ra te pūʻohuraʻa a teie pū, ʻaita e ravaʻi ra te mau rāveʻa haʻamāramaramaraʻa i te ārairaʻa i teie nei fifi e ʻūʻana nei i ō tātou nei. Terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. I te fenua nei, i te matahiti hōʻē, piri 1400 vahine hāmani ʻinohia. I te hiʻoraʻa a te pū CTC, tei raro roa teie nūmera. Te tumu, nō te ātearaʻa ia o terā e terā taʻamotu, eʻita e ʻitehia te hōhonuraʻa o te fifi e vai ra i roto i te ʻutuāfare. I roto atoʻa i te mau tuatāpaparaʻa, te feiā e rave nei te mau ʻohipa ʻiʻino, i niʻa hoʻi rā i tā rātou mau here, tei niʻa roa te nūmera i te fenua Taratoni, 435, Pōrīnetia Farāni, 383, ʻia faʻaauhia i te fenua Farāni, hōʻē atoʻa i niʻa i te faʻautuʻaraʻa. ʻUa maraʻa mai te matahiti 2019 e 2022. Tāpeʻa noa mai tātou i te fenua nei, 264 rahiraʻa faʻautuʻaraʻa. Te pū tītorotororaʻa atoʻa teie e tītau nei te mau pūai ora o te fenua, ʻia faʻataʻa hōʻē tāpura faufaʻa nō teie fifi tei moʻe roa i roto i te faufaʻa. Tuʻuhia nei rātou i roto i te ea e te tōtiare. Nā mea hoa here mai roto atoʻa ra i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō teie hehē nei, haere roa tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, faʻahanahanaraʻa ia o teie nei fare haʻapiʻiraʻa haʻamauhia i Punaʻauia aʻera i ʻOutumaoro, fare, te hoa ra fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō te ʻohipa hōtēra i tō tātou nei fenua, 20 matahiti te haʻamauraʻahia, ʻua faʻanahohia te tahi māʻa Tahiti i te pae poʻipoʻi nei, nā hoʻi rahi atoʻa te taʻata o tei ʻāmui atu i roto i te māʻa ʻōroʻa iti, i roto pū ia rātou tō tātou pāpaʻi veʻa, Esther Parou-Cordet. ʻAita e hoperaʻa te mau ʻōrero nō teie mau piahi e ʻorometua Eufraua Monamona. Veʻaveʻa roa raro aʻe i teie tāmaru, e tē haʻamata ra te faraoa monamona i te tahe. Pūai te veʻaveʻa, ʻua ora aʻe na mātou i teie veʻaveʻa i tō mātou faʻatiʻaraʻa 100 kiro faraoa monamona. Mea veʻaveʻa roa i Pōrīnetia nei, e aha tā ʻoutou e peʻapeʻa ra, ʻua topa te faraoa monamona. Tout peut arriver grâce au travail. Jean-François Girardin, teie e faʻateniteni nei te faito o te mau piahi. ʻAita i moʻehia i te peretiteni nō te mau tōtaiete o te mau tiʻaraʻa Meilleur Ouvrier de France, i te rahiraʻa fetiʻa ʻauro haruhia mai e te mau tamariʻi Tahiti. Eh bien, on a eu la réussite de Déjà une dizaine de jeunes Polynésiens. ʻUa manuia 10 tiʻahapa piahi nō Pōrīnetia nei i te tataʻuraʻa nō te tītau i te tiʻaraʻa Meilleur Apprenti de France. I tōʻu manaʻo, ʻaita rātou i te ʻōmuaraʻa o tā rātou haʻapiʻiraʻa, i manaʻo e tae roa rātou i te tiʻaraʻa Meilleur Apprenti de France. E tataʻu atoʻa nā muri te mau piahi nō te mau fenua atoʻa nō Farāni. Les autres finalistes de toutes les régions de France. Topa te hau o te feiā e faraoa monamona, ʻaita tā rātou faraoa i tahe. I te tahi atu vāhi pūai atoʻa te veʻaveʻa, tē fatahia ra te ahi māʻa. ʻUa tūraʻi atu ā te mau ʻorometua i te ʻite o te mau piahi i mua. ʻUa haʻapiʻi tō nā muri iā Ignace, pauroa mahana, ʻua haere mai nei nō te haʻapiʻi nāhea rātou e hāmani i te ahi māʻa, nō te mea ʻua ʻite vau mea e hāmani nā muri tōʻu pāpārūʻau, mea pauroa te taʻata te huru hāmaniraʻa. Ben, on essaie. Tē tāmata ra mātou i te hōroʻa i te ʻanaʻanatae i roto ia rātou nō te rave maitaʻi i tā rātou ʻohipa. Bien faire des choses. ʻUa taui roa te hōhoʻa o te mau tiʻaraʻa nō te tunuraʻa māʻa e nō te hōtēra i teie mahana, ʻua tae roa i te faito teitei. E te rāveʻa mātāmua roa nō te manuiaraʻa, te hereraʻa ia i tā ʻoe ʻohipa, i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa, e te ʻimiraʻa i te rāveʻa e rohi ʻia maitaʻi tā ʻoe mau tāpura ʻohipa. Teie mahana, nehenehe tāua e parau e te mau piahi atoʻa e tē mahiti mai, mai roto mai teie haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te ʻohipa nō rātou i roto i te mau hōtēra e vai nei i teie mahana, te mau hōtēra rarahi, te mau hōtēra ʻutuāfare, tē vai ra te tahi pae o rātou tē faʻatupu te ʻohipa, tā rātou ʻohipa. Nā te ʻōroʻa ʻāvariraʻa i te paepae e te mau unu i ʻōpani te fārereiraʻa, ʻua riro mai te fare haʻapiʻiraʻa tuarua ei fare haʻapiʻiraʻa hōtēra, nō te amo i te mau peu e te māʻa o Pōrīnetia nā te ao nei. Terā mai tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau i roto noa tātou i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, pau tātou i Raʻiātea, ʻua fānaʻo te mau piahi piha mātāmua e te piha hau hoʻi te parau tūʻite baccalauréat nō Uturoa, te tahi ā vauvauraʻa manaʻo i teie pāpaʻi nei te tumu parau, te ʻātōmī, vauvauhia e Manatua Taiaruʻi, nā reira atoʻa te tahi tiʻa o te hau fenua, haʻapāpūraʻa Jessica Doucet. I te roaraʻa 1 hora e te ʻāfa ʻo Manatua Taiaruʻi i te vauvauraʻa i tāna pūʻohuraʻa mātāmua o tāna mau māʻimiraʻa i niʻa i te CEP e te mau tāmatamataraʻa pauraʻa ʻātōmī. Māʻimiraʻa ʻeiaha noa nō niʻa i te mau fifi ea, i niʻa rā te taʻatoʻaraʻa o te tereraʻa o teie tuhaʻa ʻaʻamu, ʻāreʻa tae mai te io i roto i te feruriraʻa o te mau taʻata o te fenua nei. Je voulais justement montrer aux ʻUa hinaʻaro vau e faʻaʻite i te uʻi ʻāpī e nehenehe te taʻata Tahiti e tuatāpapa i te ʻaʻamu o te CEP e te mau tāmatamataraʻa. I niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te ʻaʻamu, te mau taʻamuraʻa e te tahi atu mau fenua o te ao nei, haʻafaufaʻa i te parau nō te ʻātōmī e te auraʻa e te ao taʻatoʻa nei. Scientifique, des circulations de savoir. 193 pauraʻa ʻātōmī, te mau fifi faʻaruruhia, te tiʻaraʻa o te hau farāni i roto i teie mau tāmatamataraʻa, ʻua riro te ʻātōmī ei tumu parau faufaʻa i Pōrīnetia nei, teie rā, ʻaita te uʻi ʻāpī e ʻanaʻanatae rahi nei. C'est bien aussi de savoir. Mea au hoʻi ʻia ʻite te haereraʻa mau o teie mau tāmatamataraʻa nō ʻō nei paʻi te tupuraʻa. ʻAita vau i ʻanaʻanatae roa i teie tumu parau, mea au rā ʻia ʻite te ʻohipa i tupu i ʻō nei. Nō te hōʻē rā pae, ʻua riro teie fārereiraʻa ei rāveʻa nō te faʻatupuraʻa i te manaʻo nō niʻa i teie tumu parau. Je comprends mieux en fait le fonctionnement au niveau des essais nucléaires. ʻUa taʻa atu ra iāʻu nō niʻa i teie mau tāmatamataraʻa, mea nāhea te hau farāni i te raveraʻa ʻia fāriʻi te nūnaʻa i teie ʻohipa. Argumentation pour faire comprendre aux Polynésiens de mettre en place, pour leur faire comprendre qu'il faut mettre en place les essais nucléaires ici. ʻUa ō te parau nō te CEP i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te mau piahi terminale ʻa tau matahiti i teie nei i te fenua nei, nō te mau ʻorometua haʻapiʻi, ʻua riro teie mau māʻimiraʻa ei rāveʻa nō te faʻahohonuraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa. ʻUa vauvau mai ʻo Manatua Taiaruʻi i te mau ʻohipa faufaʻa e ʻāpī roa i roto i te mau māʻimiraʻa, e ʻohipa ʻāpī, ʻaita i ʻitehia aʻe nei nō mātou iho ā rā te mau ʻorometua. E faʻahope roa ʻo Manatua Taiaruʻi i tāna mau māʻimiraʻa, Washington e ʻo Londres te mau fenua e terehia atu iāna, māʻimiraʻa ʻo tāna e haʻafaufaʻa nei nā roto i tāna hiʻoraʻa taʻata tumu nō te fenua nei. Terā mai, nō te mau māʻimiraʻa hoa here mā, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai i te vauvauraʻa manaʻo i hōroʻahia e te peretiteni nō te tōmite heiva tūʻaro Pātitifā, Vidya Lakhan, i roto hoʻi i tāna mau fārereiraʻa, mau vāhi hiʻopoʻahia e ana i te fenua Tahiti nei, fenua hoʻi e fāriʻi i te matahiti 2027, parau hoʻi o te heiva tuhaʻa Pātitifā nei, ʻia ineine rā te reira i te matahiti 2026, piri i te 500 rahiraʻa māʻona, tīaʻihia i tō tātou nei fenua, Teie ia tiʻa e tiʻaturi nei, ʻia ineine mai te mau vāhi tūʻaroraʻa, i roto i te tātaʻi e te haʻamaitaʻiraʻa. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo uiuihia atu i te pae poʻipoʻi nei, ʻo Riano Tefau. What we want is the venues to be Tā mātou hinaʻaro nei, ʻia ineine ʻoiʻoi mai te mau tahua tūʻaroraʻa, ʻia ineine nō te matahiti 2026, e roaʻa ia mātou i te faʻatupu i te tahi ānei mau tāmatamataraʻa, mai te peu e ʻaita e ʻāfaro maitaʻi e taime ia nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te reira. Tē hinaʻaro atoʻa nei mātou ē ʻia mātau ʻoiʻoi atoʻa te mau māʻona nō Pōrīnetia Farāni i teie mau tahua tūʻaro, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa i ferurihia. E fānaʻo mai ia rātou i te tahi maitaʻi hau atu i te tahi atu mau māʻona. E pēneiaʻe, e rahi atu ai ia te mau fetiʻa e roaʻa mai ia Tahiti. More medals for Tahiti. Terā mai te huriraʻa o tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo aʻe nei, mai roto mai iāna ia Bennett i niʻa i teie tumu parau, ʻua hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana pae nei, roto maʻa te miti mai te mātorohia, mau pō mahana pae atoʻa tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett, poroʻi, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o te roʻi parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.